aşar sanalatın. Men edim aytıstağı jaman akın. Habar men Kazakistan kıygan sözü YouTube ben WhatsApp'lardan taralatın. Menin baska barlıq akın klassikter 100 yılda bir ağır et jaralatın. Bugünde şulatatın jalgız özüm jürsünün aytıs degen kağanatın. Митингіге шығам деп қамалатын, соңында халық қорғап қалалатын. Көлік емес өзіме көңіл қымбат, ақынмын жоғалтпаған қанағатын. Өз басым бақыттымын жеткіз алсам, билікке қазағымның аманатын. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Жүрегім додаларда байтынысым, келгем жок райымнан кайтуу үчүн. Интернетти өшүрдү деп жатыр жұрт, катты-катты сөйлейтін зайтып үчүн. Мен бирок дәл солай деп ойламаймын. Мунун мен таласады кайтуусум. Бизде азыр естүүчү үкмөт бар. Осылай толат дейді қайтырысым. Интернетті өшірген солар шығар. Деместен шайырмысың, шайқымысың. Айтыстағы айтылған ақиқатты біз естімей қалдық деп айту үшін. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Балдызы Ермановтың Рауан қайдар. Саланып секілденген сараңбайлар. Балдызыма бас жүлде берем деді. Жүрсін ағам бұладау жаман жайлар. Әзіліме шыныма құдай білсін, неше түрлі салады адам қойлар. Мен бірақ халық барда жығылмаспын. Асаумын ақсуаттай даламды ойнар. Rawanның ар жағында жездесі бар, ал бізді жебеп жатқан қабанбай бар. Әгейгәгім, әгейгәгім. Қанықпын өлеңің мен атағыңа. Қосылдың мықтылардың қатарына. Егемен Қазақстанның журналисі, ақынның мен жолықтым шатағына. Sonda da əzilmenin söz bastayın, demeymin şımbayına batadıma. Oyulu şapan yigen kazak edik, şıkkan da docarıslardın saparına. Sizdin şapan ravancan bir türlükin, mınav kazak tıkı dep atadıma. Жоғалды аманаттап тастап кеткен Митхун Чакрабортидің шапаныма. Агайгагым, агайгагым. Ау, ағайын келді міне күткендерің, менің де осы шығар біткен жерім. Бірақ сенен қорқайын деп тұрған жоқ, алдыңа шықты міне мықтерлерің. Ақындарын ешқашан алаламас, себебі ақсуаттай рух делдемін, ай. Ау, Ринат ағам шығып ап сарсаң болды, ағамыздың балағы шаң-шаң болды. Рауанның түгендеп әр қырынан, байқаймын адымы да алшаң болды. Содан соң киімімді сөз қылдың ғой, мен бүгін өлеңіме салсам болды. Киімімнің матасы маңызды емес, ақсуаттың батасын алсам болды. Ай, кім осы интернетті шектететін? Ақынсың,
біздің мұйымызды жек бететін. Ол рас ақындардың ішінде сен әр қашан өкіметке өк бететін. Айғайлап ақиқатты айтады ғой, осылай болашағын реттететін. Жоғарыға шындықты айтып-айтып, соңында директор бок бететін ай. Ал сұрадым жаратқаннан медет бүгін, бойыма жол барыстың берекпінін. Сауын айтып шақырған бархат белге, бұл тойдың болмысы да бөлек тұғын. Сіздерге құтты болсын айтып кел деп жіберді жұмыстағы директорын. Дулат ағам қыздырды думаныңды, туған жерге танытып зеректігін. 140 шақырымға шауып болған бәйге деп басалмай тұр елекпінін. Шар тараптан шайырлар жиылыпты, сойқан айтыс болады демек бүгін. Ұзын сөздің қысқасы ағайындар, сіздерге мынаны айтқым келет бүгін. Бархат белден үйренсін барлық қазақ, бабасын қалай сыйлау керектігін ай. Сәй гүлдігің мен едім, сәй гүлдігің мен едім. Сайысқа кіріп сыналған, ақ суатқа келгенде, аламанға енгенде, жал жар болсын жалғыз бір аллам. Ақ суатым киелі, сүлейлердің сүйегі, жотаңда жортқан құбарлан, батырлары бір төбе, Қабанбай мен Бөгенбай, халық қазақ деп қару қолғалған, халық деп қару туалған, қылышын қанға суарған, майданға өзі суар сұранған, әулиелері бір төбе, қуат алған Құраннан, Ырғызбай мен тұяқтары, қарған елді тұманнан. Ақ суатым осындай, тамырың сенің киелі, Тәңірдің өзі суарған ай. Ау өлеңнің ұсынайық шырын сөлін, халықтың қандырайық бүгін шөлін. Ал енді зайытыпқа бұрылайын, сайыста сәй гүлігің сүрінсемін. Ерманып мақтап мақтап шығарып ет, одан сайын артты ғой құның сенің. Жеребеде шыққаның дұрыс болды, жүректің жеткізейін мұңын шерін. Жұма сайын жүлді алған жүйрік қой деп, үнемі сізді үлгі қылуш едім. Сен болсаң мына бізді бала көріп, кекетіп келемеж деп күлуш едің. Осыдан 10 жыл бұрын сахнаның сырт жағынан сығалап жүруші едім. Додаға түспек түгіл сіздерменен фотоға да түсе алмай тұруші едім. Сексен етім мен емес, бүгін енді 86 болса да жылың сенің. Бір кезде ескермеген, елемеген бауырың болып балды жұбың сенің. Қолыма су құяды деп отқанда, аузыңа құм құяйын бүгін сенің ай. Сексен алты емеспін, мен 83-пін. Көрейік өңменіңнен өтсек үштің. Театрда Ермановтың бастығымын, несіне директорсың деп сөгістің. Бір шетін шығарайын жайлап жырдың. Жайнасын ақ суаттай жайлау бір күн. Директор болған менен өзгергім жоқ. Қазақ мен бір қазанда қайнап жүрмін. Әкім мен министрді мақтамаймын, айтысқа шыққан сайын сайрап жүрмін. Қызмет қолдың кірі дейді қазақ. Еліммен бірге күліп ойнап жүрмін. Ел қолдаса жетермін биіктерге, бойыма бес қаруды сайлап жүрмін. Директор болғандығым былай тұрсын, депутат болам ба деп ойлап жүрмін. Әгігәгім, әгігәгім.
жақын сөйлемейді өмір үшін. Кей ақын жалған айтар көңіл үшін. Рауанжан газетінің жайы қалай? Ортайып қалған жоқ па молырсың? Егемен шындық айтпас газет еді. Билікке тек сүйкімді болу үшін. Сондықтан сөздеріңі бойламаймын. Айқасқа келем десең ойнамаймын. Тапсырыс пен мақала жазғыш жандар жарытып сөйлейді деп ойламаймын. Көрейін журналист пен көпіріп тең, лауласын ақиқаттың оты күткен. Бұл заманда бәріміз жынды болдық, шындықты шатастырып өтірікпен. Басыңа бақытты күн орнайды деп, жаңа Қазақстан жайлы толғайды көп. Кешегі елді сатқан сыбайластар түзеліп мүддемізді қорғайды деп, жатырмыз жан жағынан жарнамалап, қадамды енді құдай оңдайды деп. Қаңтар жайлы айтық балсаң қалшылдайды, көп айта бермеңдерші ондайды деп. Жан жақтан және деген өзі ескертеді, шындықты көп айтуға болмайды деп. Талабы үкіметтің ерек шығар, дауыл тұрса темір ұшып терек сынар. Биліктің қайсына да жағу үшін өтірік айта білу керек шығар. Мен өзім өтіріктен алыс едім, негізі адам емес барыс едім. 1211 жылдан бері Қазақстан жағдайымен таныс едім. Ол кезде жерде жүрген кезім емес, мекенім Юпитер мен Марс еді. Дулаттың немересі космодром сап, көргенім ракеталар жарыс еді. Алағайын түрік қой құлағыңды, көрейін біраз жырлап тағы сені. Керемет халық болды қазақ деген, 30 жыл өмір сүрген ләзәтпенен. Бір президент 4-5 жыл басқаратын, бұл елдің саясаты ғажап терең. Қазағым бар әлемге, қазағым бар әлемге танылады, өйткен ол берекенің шаңырағы. Менің айтып жүргенімнің бәрі шындық, демеймін ойым бүгін жамырады. Ал Рауан саған кезек ұсынайын, қолдасын Боранбайдың әруағы. Түйдек-түйдек ойлар таста бұл ортаға, сайлап ап сөздеріңді мағыналы. Егемен Қазақстан емес қой бұл, 2 минут шын сөйлесең нағылады. Ағиғағым, ағиғағым. Журналист мына менің кәсібім ғой,
Allah'dan alıp jürgün nesibim koy. Bastay sap kizmetimdi söz kılasın, baykaymın bir barmağı jasırın koy. Egemen akikatı basbaydı dep, ejelge koturumdı kasıdın koy. Gazet okmaytındığın körünüp dur, önbeytin ölen aytıp tasıdın koy. Маңызды мәселені мақалағы президентке жеткізу тәсілім қой. Біздің газет өзгерген бұл күндері себебі 21-ші ғасырым қой. Ақиқатты, ақиматты мақтайтын газет емес, ақиқатты жақтайтын басылым қой ай. Ай жүйріктен жүйрік озар жарысқанда, Шалғұйрықтың артынан шаңшқанда, қарсыласқып жеребе жұптағасын, қаршадай бауырыңнан қалыс қалма. Мен бірінші курста оқып едім, өзіңмен алғаш рет танысқанда. Айналдырған бірнеше жыл ішінде айналдың айтыстағы арыстанға. Арыстан болмақ түгіл кім болсаң да бел будым қарсыластан қалыспауға. Қоянға да қалады қолы жетпей арыстанның ақылы ауысқанда. Шалқар көлден шабақта бұйырмайды балықшының басынан бағышқанда. Бой тасалап қашатын мен емеспін, бойымда жығылмайтын намыс барда. Тәуекел тартынбайын жарқылдайын тұлпардай аттап өтіп ағыстанда. Бір ринатпен айтысу не тұрады, ұлабаймың мен жалғыз алысқанда. Ай менің Ринат ағам тағашулы, тынысы ақыныңның жаңашылды. Өтінем саясатқа жоламашы, ойласаң әкең менен анашыңды. Кей кезде өкіметке өкпелейсің, кәмпит жетпей жылаған баласыңды. Есіңе тағы бір сәт түсірейін Алматыда боп өткен таласыңды. Алаңға адамдарды жинап барып жасағың келді білем жарасымды. Мойындамай сен айтқан уәждерді мойыныңа амондар тағасылды. Қалың әскер қамауға алған кезде қалың қазақ сен іздеп аласұрды. Сол кезде сездің баға сезбедің бе сен үшін болған қаттан қанша жан ашырды. Тізерлеп елден кешірім сұраймын деп тік тұрғызып жібердің алашыңды. Айтқандарың мәнді ме еді? Туған жерде толғауың дәмді ме еді? Тағы да шығып алып шындық айттың. Әңгімені қозғадың әрлі берлі. Әрине жерлестерің тыңдап отыр. Сенің де сөз саптауың сәнді деді. Ақсуатта айтқаның қызық екен, Ақордаға айтатын әңгімені. Ақынсың ақиқатқа жанасатын. Ақылмен шешіп бәрін тарасатын. Ескі Қазақстанды құртамыз деп еліміз бағыт алды жаңашатым. Жемқорлардың біразы ұсталды ғой, параменен өлшейтін парасатын. Сатқындардың біразы қамалып тұр, адалдықтың жолынан адасатын. Ескіргеннің барлығын құртып жатыр, тарихты жазамыз деп жаңашатым. Сен де ескі Қазақстанның ақынысың, оған ешкім табылмас таласатын. Мен жаңа Қазақстанның ақынымын, сахнада не айтса да жарасатын. Сондықтан Ринат аға өкпелеме, саған бүгін жайым жоқ қарасатын. Тоқ етерін айтқанда құртам сені, тоқайыптың ұстанып саясатын. Жағдайы бұл ақынның маған дәйгі, құртамын құн қиям деп алаңдайды. Аужүкі не десең де өкпелеме, балдызың бүгін бәйге ала алмайды. Зорлап қосқан тазылар түлк алмайды, жолдан қосқан жүйріктер шаба алмайды.
Eşkaşan jılatpaydı ultağınday. Söyleysin jağamızdı jırtatınday. Ey Rawan mına sağan nestep edim. Toqayıp bolıp meni kurtatınday. Ağın emespin men eş ultaldağan. Kayğı var basımızdan bultalmağan. Işkınsan ışkına ber ey Rawan jan. Sen tügül Nazarbayıp kurtalmağan agigagim. Söylek bitsem jazgırmalla men bırak oqsamaspın azgındarga egemen özgördü dep aytıp baldın ol gazet özgörse de mäz kılgan ba al Rawan közge qarap şınıñdı aytşı özgörüp elge qoldı sozdıñdar ma Kantarda jazıksızdan kaza bolgan Ölümderdin arjağın kazdıñdar ma 20 mıñ teröristtiñ bolmağanın Betin aşıp şındığın jazdıñdar ma Aytıp bal basqa aytatın kez gelmeydi Rinat künde sağan söz bermeydi Bugüngi sayasattıñ bas turanı Biz özgerip ketetin kezder deydi Ağ özümnün baykağamın, baykağanım söz gana, sözler gana, iş yüzünde eştene özgürmeydi. Mäsimip buran bayıp satıp aldı, canına birin biri jağın aldı. Olardın jağıdayı belgülü koy. Jeytti qamaq qoyib baqlawdı Basıma maza bermes bir surağım Ustalmay qay jaqta jür apmalgı Töldördin jañaların tör gözdirip Toqayıp jasap jatır saqmandı Sırtınan qarap tursan bäri jaqsı Bugüngi bul sayasi ahvaldı Äy biraq soniñ bäri keyde mağan Koyılım sekildi bir tiyatraldı Agigagim, agigagim ay Au Riza Rinat ağa ölünge mamansın qoy Ärine aytısına adalsın qoy Olmağan koyulumga oksayt deydi Ol jağını kalmasan saransın koy Koyulumba tiyatırma sen bilesin Tiyatırdı baskaratın adamsın koy Özün men joldas boldım bir eki gün Erine sätimiz köp küle tuğun Ağayın Rinat degen abadan koy Karşıgaday, andarın dile tuğun Bir jansın ba, mın jansın ba Karamaydı sahnağa şıgıp alıp Karşılasın betinen tile tuğun Ağılına gem jatkan konaqtardı Kıspa qap jatsın koy bir eki gün Özündey ağalarım aman bolsun Kazak ben birge ömür süre tuğun Ağayın Rinatına kolundı soq Sonuna sobır ertip şüre tuğunlay Bolayık ergaşanda elmen sınar Elmen sınar ağındar törden şıgar Men eşkayda sobır ertip kelgenim jok Nısana közdey almas mergen şıgar Hayasatta ustangış sen emes ben Sol soburlar özünge sengen çıgar Jeñilip bara jatsa jardem desip Jiberemiz dep sağan gelgen çıgar Agigagim, agigagim Atıñnan aynalayın Rawanım ay
Çaldıma jarısam dep tabanın ay. Bir talay sözlerime cevap vermey, elevsiz kaldırdın koy ağanı day. Men seni jırlayt debem sögülüp bir, entigip kaytmaksın ba egilip kur. Şırkıratıp şındıkta aytar debem, Rawan'ın bastamastan şeginip dur. Osunday hareketten Rawan canım, kalay özgörgenderin körünüp dur. Agigagım, agigagım ay. Közümnün senilinsen kıyığına, eriksiz külkürüler miyığıma. Енді митхун чакра борты болмайтындай, бір шапан тауып берем иығыңа. Ақындар түрлі-түрлі ой толғайды, толғамаса топанды тойтармайды. Шығыс пен абай елі ақсуатта, келген жанды шапансыз қайтармайды. Келмейсің біздің жаққа күнде сенде. Кездеспей жақсылармен күн кешем бе. Жарқырап жүрші інім әрқашанда. Arkırap apta sayın jürmesen de, şapan giyip kayt-kaysın aksuattan. Başıl dalıp at minip kül, atına minbesen de, agigagım, agigagım. Al ağası bedeliniz biyik anık, otursun elge basta yıp alıp. Özünde körkem aytıs kılmadın koy, olsun şama kalıqtı jiyip alıp. Rawan'nın kiyenderin söz kıldın koy, oyma da geterdey tüyip alıp. Bağırının şapanın söz kılasın, ayağına krasovki giyip alıp. Ağası aytkandarın bölek şıgar, seniki de äşeyin derek şıgar. Zamanavi ayak giyim giyip atsın, байқаймын болмысың да бөлек шығар. Негізі Ринат аға өзіңе де қазақы бір етік те керек шығар. Сенбеймін Ринат ағын өшті десе, еліктеп саған жастар өсті неше. Тек қана елдің бәрін мақтайсың деп, жарамас санамызды кескілесе. Жақсылықты айтқанда дұрыс шығар, сенбеймін біздің қазақ өшті десе. Халқиған құлағыңдан пайда бар ма, кемшіліктен басқаны естімесе ай. Жағдайын кроссовкінің нұсқадың кеп, айталман осал жерден ұстадың деп. Аяғыма алаңдайтын жан емеспін, ойымда айтатығын ұштадым тек. Өйткені ақсуатта аяғыма қарайтын сенен басқа дұшпаным жоқ. Агигагым, агигагым. Болдыңдар ма? Ал енді өздерің тоқтадыңдар. Қазылар дайынсыңдар ма? Рауан Қайдаров, Астана. Қандай қарайсыңдар? Бір, екі, болды ма? Ринат Зайытов, Алматы. 1, 2, 3, 4.